Bismilláhir rohmánir rohím. Zedún manúic añár abas ín fúnor, beggúnor añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí onora bála asó, Allattú dua gorír, beggúnore Allah taalaye bála rakók. Rohingya bái ókkol, murubbi ókkol, aziyar topic ibá óilde ki, economic loi baza. Koumore economic loiyóre keéngoríyore strong goríba, ítare noya gorí keéngorí foundation diba hoódde hotá yíanor loi baza. Lekin yíanor loi baza óileyo hotá aziya hoódde yían Rohingya beggúnolla no, háli businessman ókkololla buliyóre. Koum uggúare develop goitté, foundation dite, fuisa horir zudi beci zorurot óde óite geleyo, lekin yían hár kiyé gorí no fare. Ín fuisa ala ókkolottú gora fore. Fuisa ala zitarare Allaye toufik diye, fuisa hori diye, tarattú yían báfa fore. Bazu cóme báfito zaiyóre, báfa bari ói zagói, otóba hoddúr zaiyóre báfi bati ói zagói, din leyo táke businessman óileyo. Toi yátolla tarár báfar uore añí ekkán gorí zora dibálla buliyóre, tará báfedde, e báfar maidde aró kissú ekká barái dibálla buliyóre añí kucíc gorí de, endilla topic aziyar ibá. Hákikotor maidde uggúa businessman e hondilla gorí báfe hoilé beggúne becar hom zani. Fottí businessman yían saá de ki, añár fuisa asé de ibá keéngorí ekká bec goijjúm, business keéngorí bec gorí faijjúm, fuisa keéngorí ibá double, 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 triple endilla ói zaibou. Yían báfe investment bála gorí gorí faribálla buliyóre kucíc goré. Fúañre fúañre e hotá báfe de ki, ze decót asé, e decór kanune ejazot der né, e decór hókumot honó hóraf né, añár fuisa uwá honó investment beci goillé honó hári loi felaibó né, noóile honó táppor mari ere business borbad gorí di felaibó né, hon cóme dóri loi zaibó né honó, ar endilla hodún 24 gónta báfe, protection nái, nizor janor, malor, familyr protection nái de hísabe, yíano businessman hísabe beci báfe. Toi fúañre fúañre hás goríyore, e Bormat asé de añára Rohingya businessman ókkol. Endilla aró maidde asé de Rohingya businessman ókkol, ze tarattú businessman mani zattú añár demagor maidde zattú dóro, 2 lak, 2.5 lak dollar foijjonto fuisar malik óde eddur. Ói to gele ibáre businessman hoódde riya. Toi ei Borma ódde Arabor maidde asé de businessman ókkolottú aró ekká furani beci. Kiyólla ei zagar dec ókkol ekkana hókumot sóiyi no. Ere fuisa horire beci tara kanune ejazot no de, bideci fuisa hori hamot no nore. Te ei hísabe aró dhor beci itarattú. Toi añí tarare hoódde ki, tuáñrattú ekkán Rohingya koumor future bála onnanolla buliyóre, Rohingya koumore foundation dibálla buliyóre, tuáñrattú azzú asé de yíano añí hoi fari. Toi Rohingya koumottú tuáñrar fuisa horir uore hók asé de yíano tuáñrattú zana foribó. Ar Rohingya koumore kissú tuñí gorí di faijjó de óite gele, yíanor zoriya tuáñr fuisa horir honó nuksan no óibo, bolke yíanor ma faida tuáñr fuisa horir ma aró beci óibo. Endilla yó asé. E hotálla buliyóre tuáñttú abar noiya báfe ekkán sinta gorón sa, ei sinta yíanor maidde ekkán doroza kúli dibálla buliyóre añí aziya topic ibá loiyóre házir ói aiccí de. Toi ki topic ki? Topic óilde ki, añáttu hoitó mone hoódde Rohingya businessman ókkol beggúnore, tuáñra ziyót ze ziyót business gorór, gorór thík asé, gorát táko, lekin ekkán théng Turkir maidde rakó. Añárar koum age Bangladec giyé, Pakistan giyé, Malaysia giyé, Arob giyé, lekin Turki hoóde yían añára sópponot no deké, no báfiyo, keéngorí báfibo yían to sinta no goré. Ei zaga yíanor maidde hár manúic aiyóne no asan no, lekin businessman olla buli beca beci asan. Tóile añí businessman ókkolore dawot di, tuáñra ekkán théng iyót rakó. Yíanor mani kissú business ekkán iyót kúlo. Yían añáttu recommendation dito mone hoór. Na bole ki faida óibo añár? Tuáñr zedún demagor maze ferecani asé, beggún zaibi. Foilla sátor maze ek lomborot tuáñre 2.5 lak thiañ dollar zudi tuñí ere investment goró, ekkán duan kúllo, notóile ekkán business kúllo, otóba ekkán gór loiyó, otóba ekkán zomin loiyó, dun thiañ di tuáñre fouran ítara ki di félaibo? Citizenship di félaibo. Solo citizenship no yían. Fura duniyai mane de endilla citizenship ín. Ín loiyóre tuñí yála Europe zai faribá, America zai faribá, zeçé zeçé zaito mone hoó zai faribá, visa loi loiyóre. Visa no de hoó de íbar no táibo. Háli tuáñre dibo de no citizenship yían, bolke tuáñr bouwore, tuáñr fuainsán bin 18 bosór no fura, iínoré yó beggúnoré di félaibo. Ar ekkán sual demagor maze lait fare, hóde eçe zaiyóre lamba thaim táka foribó, in goríballa buliyóre, ei thaim in añáttu nai. Na, na. Eçe za no foribó tuáñttu. Ebbare za no foribó. Táka yó no foribó, fuainsánottu no za no foribó. In sára yó ítara tuáñre ki di félaibo? Tuáñre, tuáñr family re, tuáñr fuainsánore citizenship di félaibo. Tuñí 2.5 lak tiañ zodi eçe ki goijjó de gile, investment goijjó de gile. Ar iyór maze investment ze mallum goríba, fica zedún rakíba, rakíba, yián e decor kanune tuáñre protection dibo. Honodin uggúa tiañ tuáñttu hái félaibo, yián honodin tuñí sinta yó no goríba. Ar iyór maze aró ki faida óibo hoile tuñí ettú tákiyóre tuáñr business ore fura duniyar maze intecár gorí faribá. Europot, Amerikat, Australiat, endilla, baade tuáñr Asiar maze. Zai baade hono tuñí Rohingya hísabe zaiyóre duniyar zagar maze ham goríba de no, lekin Turki hísabe zaiyóre ham gorí faribá tuñí. Yián ekkán boro positive jinis. In ze no buzé íte aijjó hoi no fare inor moza. Toi óite fare honikka endilla hoit fare, hóde na bóle añára to Asian dec ókkolor bútore, Asian country dec ókkolor bútore Singapore wagaira endilla dec inor maze añára gorí to. Lekin goródde ói, ei zagar maze zedún ham gorór in beggún Borma hókumotor eçe daily foóñse goi. Tuáñttu duan hoán asé, hodún tiañ beemot asé, tuñí ki ki ham gorór in foóñse goi. Hono ekdin zodi ek zagattú ek zagar maze tiañ foicá diyó de gile belen no faile yó tuáñre Borma hókumotor eçe foóñsai dibo eçe, no, te tuáñre bañdí rakí dibo. No de hone giya Mogor e partir manúic uggúare eçe duwá tinnúa tiañ tuille buli hoiyóre Singaporor maze dóri ore ókkole far gorí diyé de. In beggúnor sámne. Te tolla Asian countryr bútore, tarár bútore uggúa kanun asé, kanun óiye mozim ezzone ar ezzonore fura malumat de féla fore. Barimma buzíba buli acá gorí, e hotálla buli ere, te Turki hoóde íba Asian countryr bútore no. E hotálla buli ere tuáñr malor furafuri protection asé. Te ziín tuñí lager duniyar maze, tuáñr malor protection, tuáñr janor, tuáñr familyr protection, endilla tuáñr businessre spread goríballa buli, fura alomor maze nocor goríballa buli, zaga zagar maze tuáñr product gorí foóñsaiballa buli ere rasta asé ei dec yíanor maze. Tui kiyá dec yían kiyólla endilla óiye buli hoilé, dec yíanor hodún ki asé, kúbi asé. Añí tuáñrare ki ki ín dahái di. Foilla sátor maze dec yíanore honódin honíkiye attack goríyere kissú gorí faribó buli himmot nogoré. Ene baáttu bare hamkú tamkú goríbo, himmot nogoré. Kiyá hoit faro né? Dec yían óilde ki NATOr member. NATOr member de háli ene sóro member no, Amerika bade íte. Dui lombor or maze eto boro military fouj ítattu. Ín fori saile faiba. Dui lombor, ek lombor or maze NATOr member. Yíanor zoriya tar ki óiye, siyasot strong ó, fura duniyar loi relationship strong táke, honíkiye ítare hamla goríballa buli ere himmot no dóre. Yían ekkán positive, boro positive point dec yíanolla buli ere. Dui lombor positive point dec yíanor ki? Dec yíanor location. Zei zagagan maze dec yían asé, zaga yían kissú Europor bútore foijjé ei decor zaga, ar kissú Asiar bútore foijjé. Te ei zaga yíanor maze zodi company goille zodi gari loi bóma gorí nuri Europot mal foóñsai fare, bóma gorí Asiar maze foóñsai fare. Ar ítarar kanun, democracy kanun de, kanun strong de, ere honíkiye tuáñre ruki no faribo, tíya gorai no fare. Endilla halot ói asé. Etolla buli location ore beca beci zorurot, tuáñr business ore spread goríballa buli ere beci entecár goríballa buli ere. Ar zaga yíanot 80 million manúic asé, ere beci bák elomdar. Beci bák elomdar kiyá? Ei dec yíanor maze háli 200tán university asé. Ekkán decore mafito mone hoile, e decor university hoán asé, yían kéyal gorí saiba age. 200 university asé. 162án háli hókumotor government university asé. Ar 38án public university asé. 200tán university asé. E hotálla ere be elomdar nai. Beggún elomdar manúic. Añára age 80 million population, ín beggún elomdar, ar beggún tuáñr dhoilla Islam fosón gore de, Musolman de, endilla manúic. Ar ei decor economic hoddúr strong hoile, fura duniyar maze 19 nomborot foijjé. Fura duniyar economic ore watch gore de, report nila de endilla company ókkole report diye de hísabe 19 nomboror maze Turki dec yían Tar economic fura duniyar maze 19 nomborot foijje, eto boro strong. Bolke strong, economic strong óite decóttu product bec nila foribó. To product hodún bec niler hoile hísab iba lagaibálla buli añí tuáñrare bari mehor hotá hoi, Sina bade Turki. Duniyar maze. Etolla Turkir product duniyar hono decor maze no foóñse dilla nai. Tuñí zodi se Bormat asó de gile, Bormar oinno zagar hotá, Arkanot asó de gile, ede yó Turkir product foóñse, tuñí tuai só goi. Etolla Turkir product fura duniyat asanir sáte foóñse, beci yó nile. Sina bade product bec nile ya dec ókkolor bútore yián Turki. Tuñí zodi uggwá company kúlo, ze hono product nilaiba fura duniyar maze inore spread goriba, tuáñlla buli bore easy way. Toi arekkán jinis ki hoile bái ókkol, dec yián Islamic culture. Manúic iín, tuñí yó dóri Islamic culture hísabe, tuáñttu e zaga iínore gom laibo, taráttu tuáñre gom laibo. Ar racism hoó de ekkán ódowá, ekzonore ekzone híngsa goron, hekarot goron, ekzonor culture ore ekzone fosón gorile, ekzonor adob hásolore ekzone fosón gorile, toi ítattu racism yián no táke ar, furai zagói. Óito añár dhilla manúic ítare ki ar háraf hoiyum, endilla goi zagói. Te zeén zane ki Mog farar maze ói no farer, kiyólla Moge racism kiyólla gorer de, añárar adot hásolot taráttu gom no lager. Etolla ítara racism gorer. Te ítara zettu ma adot hásolot añára loi ek ói, ódore mosjid beci beci asé, fañs wokto nomaz forer, azan der, ei somosto jinis zin musolmane saáriba. Zin zetta asé, tóile tara bidecire ki bura nozore no sa, welcome gore bolke. Tara yián maze welcome gore. Arekkán ki jinis asé hoile, e koum ibar bútore mozlum koumore modot goribálla kucíc gore. Modot gora hoile bout dhilla modot asé uá. Bazu Arob dec ókkole modot gore buli hoó, ítara gore de ki hoit fare né? Fura bosór tiya business goribo, bosóror akerottu ekkana ziín o dindar mikká asé riba, iín ekkán zokat nila. To zokator foicá ore kissú kissú miskin ókkol dec ókkolor maze bazu maincóre madrasa goribálla, mosjid goribálla endilla kissú kissú zagar maze. Endilla modot no. Ítara hono mozlum koumore siyasi modot gori fare, goribálla saá de endilla dec. Tuáñrar sámme Libiya sámme, tuáñrar sámme Azerbaijan sámme, ei dui tin macor bútore foriso, forile buziba. Toi yar baade bái ókkol, Arkanor Rohingyare ei decor lidar ókkole historical ekkán beci mozlum hísabe bafe, ar ítarar loi Turki lidar ókkol loi ekkán relationship taalluk asé buli ítara hoó. Tuñí deikkó, ei foilla sátor maze 2012 zettór maze Moge hamla goijje, otóba Borma military zettór maze Rohingyar uore hamla goijje, foilla sátor maze beci high levelor politician zai foóñssi goi de íba óilde Turkir foreign minister. Barit buzo. Te yar baade Bormar, yar baade Turkir raza ziba asé, president ziba asé, íbaye Arkanor hotá hoile bout hotá ókkol hoó, íbar hétab ókkolor maze ere ekkán hotá hoó de ki, hoó de Arkanor musolman ín loiyore, añárar loiyore beci furana taalluk asé. Kiyólla? Hoó de zettór maze Usmani hélafot accíl, e cómot zettór maze fouj ókkol, lockor ókkol duniyar zaga zaga giyíl, e cómot maze hána hái no faredde fouj ókkolore hána dibálla fucá tuli tuli Arkanor musolman ókkole fucá diyére tarare hánar bebosta gorí diyé, endilla ekkán modot goijjé engó. Iín ekkán duiyán jinis añí tuáñrare hoóidde, dec iyane mozlum koumore modot goittó saá, añárare yó ekdin modot goittó saile gorit fare. Toi añára yó honódin magile magit faijjum de endilla rasta asé de. Toi dec iyanor maze añáttu hoóito mone hoódde, añára Rohingya businessman zin duniyar ze honó honar maze asó, nize asóle ei zagar maze business bála zori goittó dhoror, tuáñrattu fucá asé, tuáñra ekkán théng e Turkir maze aiyóre rakó. Kissú business kúlo, toi business kúlonor zoriya tuáñr ki óibo? Foilla sátor maze hákikot tuáñr faida. Tuáñr faida ói baade toi fisé zaiyóre honódin koumor faida óibo de yián, endilla ekkán acá rakón. Lekin hákikot ma faida óilde tuñí businessmanor faida. Ki faida óibo? Foilla sátor maze tuáñr janor protection ói zaibo goi. Ei zagar maze citizen fai félaiba. Ei zaga dec iyane tuñí duniyar ze honó honar maze dukkót foille mottor matibo tuáñlla buli, ar iba añár decót itare en no goris, en hoiyóre matibo de endilla ekkán dec. Tuáñr janor protection tuñí Foila sáta ma faiba. Tuáñr family protection faiba. Kiyólla tuáñr family re ítara ki dibo? Citizenship dibo. Ziyó ziyó bazil mottor ítara matibo. Añár decót ítara kiyólla tui en goribi en hoiyére. Ar dui lombor maidde, tin lombor maidde tuáñr mal sompotti zedún ere rakíba, business goriba, ínore honódin uggúa honíkke hári loi félaibo hoódde, ei sóppon nan tuáñttú furai zaibo, dhorgán furai zaibo goi. Ei ze amma tuñí protection táibo tuáñr mal sompottir. Dec iyan democracy dec, ar dec iyan amma tuñí kanun hísabe asó, dec iyane tuáñre ei decor, decóttiar citizen buli hoi mani loi dendilla dec, etolla tuáñr fisé ar honó ki nai. Ocánti onor honó kisimma rasta nai. Tuáñr faida ódde ki, tuñí iyót táiyore business goródde óile, fura Europe, fura America, fura Asia, bekkún maidde tuáñr business product nilaiyore fura zagar maidde beci azadir sáte beci lamba relationship loiyore ham gorí fariba de zaga iyór maidde táile, iyáno tuáñlla ói zaibo goi. Kiyólla business mane kole jinis iyán sa. Tóile in beggún tuáñr. Idea in didde tuáñlla. Lekin Allah zane, óito fare, ekdin tuáñr kodom e zagar maze tákile, endilla tuñí ekzon no, beci Rohingya businessman hono iyór maze giyé de gile, tuáñrar fisá horir zoriya, tuáñrar has harbar ere beci asé de iyánor zoriya, tóile ei decor public-e tuáñrar awazore fúnibálla toiyar ói giyé. Ei decor hókumotor leader ókkole tuáñrar awazore fúnibálla toiyar óibo. Iyánor maze añáttu beci boro biccác. Ei jinissan aziya kaliya no óileyo, lekin fisé lamba time bade zaiyóre óit fare, iyán tuáñr koumolla óibo buli añí acá rakí, lekin mocuwara ehón ehón didde inor zoriya faida óibo de fokot tuáñr. Tuáñr protection, tuáñr family-r protection, tuáñr malor protection, tuáñr business-or spreadment beci entecár gorí fariba, fura world-or maze uggúa businessman hísabe forisoy ói fariba. Ó gañtor bútore luwai táa no foribó, dhora no foribó, azadi zindigi loiyóre business gorí fare de, endilla ekkán position-or maze tuñí foóñsiba. Hétolla tuáñre añáttu ei recommendation iyán dito mone hoór, aziyar topic hétolla buliyóre banai. Toi añár hotá hoói de eçé, óite fare hodúnottu fosón laibo, hodúnottu fosón no laibo. Toi zitarattu fosón lage, tuáñra kissú next step loiba buliyóre añí acá rakí, iyánore añí tuáñrare mocuwara yó di, ar iyánolla buliyóre recommendation ó di. Añí eddúr hoóiyore bidai loir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.